Dak kevan a-truck hum pho kenep long. APHLC Jaipong aro atum pen arpu kachelar amei kedeng. Ring kapaharnukji aphan arlo kisun ajok inut apran kedam. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sangpi Marvelous Rongpharpi, non arju-ik tha birta angton pen. Khatkhati Police Station angkang pini Khatkhati Police ahin pen tovarpi kiri Tarli Basai kedeng ahut aron re pen urea kepon LP a-truck raikom saikhi arideng kachingnang chek along aron re pen kepon urea hum pho LP truck police atum kenepdun long. Jharkhand State pen kevan labangso urea Imphal an keponji aphan kachesik pusi driver atum pen pachini. Kenep long chek hum pho truck anumber lake BR02W5395, BR26GA5367, NL01Q7673, JH12G2126 lapen NL01AC7293 pusi pangthek. Kenepdun a-truck police atum cheparideng ponsi police station along biponlo. Halapu urea abangke Diphu pen Agriculture Department atum aphan hangsi lang tarlip ponlo. Kachini pameji aphan police lapen Agriculture Department atum pen truck tilpar paheksi lang tarlip ponlo. Kelang tarlip pon ahut Doctor Faisal urea 46% pusi ketok along pen truck ihum along thoilap harup ti-an long ponlo. Non Agriculture Department ADO atum pen lang tarlip pen kopisi kipuji labangke klardak alam pachini ponpelang. তাৰপিছত গম পাম। কিন্তু আপোনাৰ যিটো চাইছোঁ এতিয়া ইউৰিয়া হয় আপোনাৰ, এইখিনি আপোনাৰ ক'ৰ পৰা আনিছে সেইটো এতিয়ালৈকে গম পোৱা নাই বাৰু মই। আপুনি পৰীক্ষা কৰোঁতে কি পাইছে? ইউৰিয়াখিনি ক'ৰ হয়, কি কথা, কেইখন গাড়ী ধৰিছে? গাড়ী পাঁচখন বুলি মই গম পাইছোঁ। কিন্তু আপোনাৰ বস্তুখিনি চাই পিনে ইউৰিয়া হয়, সেইটো ক'ব পাৰিম এতিয়া। এই ইউৰিয়াবিলাক মুকলি বজাৰত বিক্ৰী কৰিব পাৰি নেকি, অপেন মাৰ্কেটত? অপেন মাৰ্কেট মানে? এতিয়া ধৰক এটা এজেঞ্চিৰ পৰা এটা এজেঞ্চিত তেনেকৈ বিক্ৰী কৰিব পাৰি নেকি মুকলি বজাৰত? নাই, হ'লচেলাৰ, আমাৰ অসমৰ কথা কৈছোঁ, হ'লচেলাৰ থাকে, হ'লচেলাৰৰ পৰা ৰিটেইলাৰ যায়। তেনেকৈ। এইটো বাহিৰৰ ঝাৰখণ্ডৰ পৰা অনা হৈছে, ইউৰিয়াখিনি লেখা আছে। তো সেইটো এতিয়ালৈকে মই গম পোৱা নাই, সেইটো চালেহে গম পাম। আপুনি কি বিভাগত আছে? মই আপোনাৰ কৃষি বিভাগত আছোঁ। কি হয় আপুনি? মই কৃষি উন্নয়ন বিভাগত। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Langhin constituency keparlo Jaipong ahavar along APHLC aro keklem kedam mate committee atum kedamtang Chiti niphai 12 arni puthot arpu kachebak mate kachelar pon asai dengpon. Bangso amei kedamtang Chiti niphai 12 arni APHLC Jaipong aro mena asai hem along anerlo porphai 2 ra chitim apor malom pensi pangcheng ponlo. Bangso body reshuffle mate arpu kachelar amei Langhin CC APHLC bidisar Sarmung Rongphar pensi mei chari pon. Bangso amei along kopi koson keklem kedam pon pensi kemeji ma pu haihui chingki chethan pon. Anparta pini bangso body reshuffle mate akimi a-committee APHLC Jaipong aro apharman Ram Terang aphansi meiphu arpu pek ponlo. Dun meiphu abang Dhorom Tokbi anparta kongchunbang Sar-im Bey aphansi pek pon. 13 nong Langhin constituency along Jaipong APHLC branch ansi keklem dam pame ponji aphan lasi pini abangke committee reshuffle lo, lapen laso reshuffle det pen aphi abangke arpu neli than thupirpo, Ram Terang la president lo, pente vice president abangke Dhorom Tokbi lo, lapen kongchunbang abangke Sar-im Bey lo. Pente bangso a-meeting along, mate amei along, la non nangkeleji seminar, la abangke atarik abangke November 2, 3, 4 tarik an kedoji aphuthak. Bangso amei along non kevangji Sixth Schedule seminar kapado ponji along kachirung kacherek nangji aphuthak sitame chingvai chingsai pon. Bangso kachingvai along pen Langhin along kedo-an Karbi arong pen erong along sikap haro phopho tangka chirung pon pen kedam kevang haihui anparta haladak seminar kepadoji along aphan sitame tangka kerap kipidunji aphanta bangso amei along lamthe cherai pon. arpu pen hedi. Arpu abangke neli amatsi dolo, Ram Terang. Nangli president. Abangke maiphu lo. Maiphu lo. Don maiphu abangke? Don maiphu abang Dhorom Sing Tokbi. Kongchun abang. Kongchun abang abang secretary. Sarim. Sarim Bey. Sarim Bey. Tum bangphli abangke nelitum abang arpu abang rat pen nangvaiponlo. Nanglitum labangso committee along bang ko-an abangphu dolo? Nelitum kadokave chepangrumpet an ladak laso branch along arpu abang bang ko ram pho do. Langhin pen Sarpangri Ingti, Karbi Anglong Live. Kedamtang Chiti niphai 12 arni adap porphai 10 apor malom Borpathar Police Station keparlo Koilamati pen Deopani anat kevangbom humni dumper Koilamati Thengmu arleng along ahiring tangrak pen kachingkoi. Bangso kachingkoi along humni dumper truck katevar atum ahiring tangrak pen areng ahu sonanglo. Birta kelongdun ateng ke tongsekot pen dumper katevar atum aphan Silonijan Sub Center alongsi se kelangji aphan ponlo. Bangso dumper katevar atum amen lake Ajoy Regon, Borhola asor pusi pangthekpon. Lapen inut abangke Probin Das, Bongaigaon asor pusi pangthek. Kachingkoi humni dumper registration number AS05AC0625 lapen registration number AS05AC0176 pusi pangthekpon. Non amat humni dumper aphan Borpathar raikom saikhi atum van pen bangso gari cheparidengponlo pusi birta ripdunlong. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Hamren Langnimso Bey arong along Institute of Homeo Health Science Education and Ayush Foundation atum pen thesere arong ke-epon. Ningkan ningkai thomkep aphrang penang an akeso ke nampi malom kedo athengpi athe lapen arvo haihai kecho penta kachepame-un ajakong do. Bonta non monit monor nangkechan pen ajok nampi namdur aphi-ong nangjumbom pen ajok ke-ongdung akeso aphan kapame-i athengpi haihai ta nangjumbom tanglo. Lapen lasonsi jumbomlang pulote non kevangji ningkan phli pho pen aphi ke lahai athengpi vir-etji pu matha parsik ponsi Institute of Homeo Health Science Education and Ayush Foundation atum pen chepatirpi ponsi Hamren Langnimso Bey arong along sorkari arong asar lapen rong isi atum chingrumpet pen thesere arong epon. Alanglitum ladak chot kali bonta Assam angkang angbong prekjam prekjam adim along ta labangso arong ke-e pachun ponbomlo. Anparta lahai athengpi arong pen dovai kaselam aron haihai ta along pen along ke seke kipi ponbomlo pusi alanglitum ahin pen nangpachinidun. Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live. Borjan constituency angkang Hidipi havar kedo Bonglong Terang arong Ramsing Terang ahemtun along kedamtang Chiti niphai 11 arni adap porphai 11 along pen methang kachihutang aring along lang kadure ajoine ako kapahar nung muchotji aphan arnisi apharman anam chithiksi inut Abdul Ali Hussain arta 46 abangphu aphan kam chotoilo. Bonta ring arlo kisun pen achethe avedetsi thilotlo. Labangso ringvel kaparnukji along Tibokhet rong arat atum pen tame sai cherapdunlo. Alangtum pen nangkethan ke Bonglong Terang arong don 62 do. Bonta sorkar pen ringvel nangkipi abang ke elongvet, lata kihut parnuknedet ajok lang chephophe. Lasi kijun alang kejoi keji aphan Terang hemtun along kihuttang aringvel kihut kaparnukji aphan sai klemlo. Rong pen kisun hai abangsi ave. Labangso kurja aphansi anam kipi pensi pasunlo. Bonta kisun pen kerap ase kehangji aphan anta un-edetsi hadak arlo amat thidamlotlo. Labangso alam neli nangtum aphan ta report nangpi pulote me tongthelo, ta nangtum non vangthulo, methusenlo. So ahok e lake ghotna ma ghotna veklo, netum pining ekdom lang chesok mo bidet amatsi diyo laso alang. Kene pasa bak sosolo ni mine aphan pura ne monit charni iklo, charnisi dak lang patugi pusi kene lu la ring arlo along pa, ki koi itu parnuk choi lang pojalu. Amat ke lason aghotna phu-ik loklo. Rong isi pen chingvaithusi Dillai Police along lam pale damsi kadokave asai cheparideng ponlo. Rong asor lapen police penta labangso kithitang abang arpum endam thekthedetsi SDRF Golaghat pen vangsi oxygen pensi arlo an bor-i pen endam longlo. Lang akesung kethepik ajoinesi ladak nepunu sar Kramsevok ahem alongsi netum ke kacherapdunlo, hajira ta kedunlo. Lang ta junlongpo, dor pulo, chingvai ateng pen klem nang pulo amatsi cherapdunlo. Amat aparo bang mistri abang, bang mistri abang ongsi ne sunhai ne dolo pulote netum kachongdatdun atum ke kesan, alang kesan, inghan kesan atum ke sandun arat anvetlo mati. Lasi nangpasunnoi pulo netum ke la, chelang atum an ke netum ke pasuntuklo. Bang suntuk pen hadak keklem dam merher mat. Pu mat anke. Pu dujoi anvetlo. Rusit ta vangoi puta nang chirip thekthedetlo. Aya ta thekthedetlo. Anke netum ta sunun ta haihe. Anke ronglom ke sonding kesungver amonit kave ajoinesi la lombu miya pu la thek pusi. Anisi bang rusit ta chevan, at kongtolong achevan. Hala pus pu kachi-i anta methangsi kachirak. Lasi netum anta lapusi cherapdunpo pulo. Klem rapetlo bedi? Klem rapetlo. Nelitum abangke mane kaita klemkle pinlang lasi arlo ke sun thekthe pu ya lo he netum abangke amatsi alang abang sun thek pu ya lo, ne sunpo pu ya lo amat suntuklo alang abang. Netum abangke anta thekthe pu bangphli do netum he, klem rapet atum he di. Amatsi alang abang suntuklo, vang un-edetlo anke. Anke an kehang nang jongsi un-elo pulote vangoi pu netum hang-olo seta un-edetlo anke alang. Police saikhi pen nangkapachini ke labangso ringver arlo oxygen kejum ajoinesi kithi ta thek. Lapen mo postmortem klemdet aphisi chinilong pamepo pusi nangpachinidun. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Pini prime time abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom. Audio Jungle.